Amos 3 vers 1. Yere da wortu disi Masra ben taki agensi un, o Israeliti suma. Agensi da heri famiri disi mi ben tyari komopo fu da kondre fu Egipte. Yu si, mi ben leisi en gi yu a bigin, tak' Gado ben tyari den pikin fu en komopo fu Egipte. Èn mi ben sori fa un sabi de, un go a Deuteronomium 28 fu leg yu uit fa un sabi tak' unu na den pikin fu Gado. Yu si, door ala den fluku sa kon na un tapu. Leisi go moro fara san Gado taki, san Gado du nanga unu. Èn mi ben taki, un wawan mi ben sabi. Yu si, Gado taki a ben sabi un wan, den pikin fu Israel un wan. Dan fa a man disi kan kon taigi yu tak' na en na a verlosser fu yu? Yu si? Den folku san na, den folku san a hypocriet fu den man, yu si. Arki san a man taki fu san baka dati. Leisi. Un wawan mi ben sabi fu ala den folku fu grontapu. Fu dati ede mi sa strafu un fu ala un sondu. Yu si, daarom Gado strafu unu fu den sondu fu unu. Daarom meki a sani dya psa nanga